Nisoenggipa sakanti sakprakon anga YouTube channel-ona rimchaksoa aro sakanti sakprakon Jisu Kristoni bimungo mitela. Na·simang gisik nange Isolni kattako skie ra·enggipa sakantinan Isol patichina. Andake da·alo an·chingni Isolni kattako changsatai skie ra·na, an·chingara Isolo bi·chaaina. Ka·sabegipa salgini Apa, ia somai nang·ko mitela. Ia somaini bako nang·ni kattako chinga skie ra·taigen, chingna dakchakbo, jerangan nang·ni ka·sara dedrang, angni jong·ada noabirang, gisiko nange nang·ni kattako skie ra·engachim, na·an sakantina uiani bilko on·kuchina, angni ku·silsrangko jakkalchina, nang·ni Gisik Rongtalgipachi nang·ni dilani dakchakanichi nang·ni kattako ong·e pena dakchakchina. Nang·ni dilaniko dakchakani man·na Gitel Jisuni bimungo bi·a. Amen. Ia somaio an·ching nangchongmotgipa kattarangko an·ching skie ra·gen. Jeon da·alo na·simang baksa angni chanchina ra·baenggipade, neng·takani salko sawa dingtangata? Manderang bebe ra·a, Jisu chakatpile chiolo sie niamkoba manina man·jaen dingtangatjok ine bebe ra·a. Saobarangde, da·ode cheani salkosa maniskaengjok Kristianrang, Sabatde Jihudirangni manianisa, Jihudirangsa maniani mingna bang·an agana. Indiba an·ching Sastroko name poraigenchimode aro name study ka·genchimode, a·gilsako Jihudi jat ong·katna skangan Sabatara dongsoaha ine mingna an·chingara nikatna gita man·a. Aro saobarang chanchia, Sabatko mani ong·ode, bigil asotnasa, bigil asotanirangkoba dakna gita nangachim ine mingna, ia niamrangko mani nanga ine mingna saobarang bebe ra·a. Indiba indake ma·sijae agananiara Sastroni gita miksongani ong·ja. Maini gimin Jisuara sia, Sabatko bon·atna Jisu sija. An·chingni mandeni papko jokatnasa Jisu sia. Aro Sabat Jisuni siachiba, chakatpilachiba Sabatara dingtangja. Uni gimin manderangni da·alo bebe ra·a gita aro ma·sisrata gita Jisuni siachi Sabat dingtang ong·ode. Aro Daniel katchinikgipara agansoskaenga, Sabatko Isolni pati rongtalatgiminoniko gipin salona change ka·na matburung dake ine agana. Da·o Kristianrang indake bang·an ma·sia. Chakatpilani salkosa Kristianrang maniskaha ine agana. Aro Jisuan papna simna chakatpile Jisu Saitanko cheaha. Antini skangbo chisolo ine agana. Oe beben Jisu Saitanko cheaha chisolo. Indiba Jisuni Saitanko cheani Robibar salko Sastro manibo ine ge·etani dongja. Indiba aganskaha Sastro katchinikgipa neng·takani salko Isolni pati rongtalatgiminkora matburung dingtangatgen ine aganska. Da·o Jisu matburung dingtangatgen ine aganao Sastro pangchake an·ching nianggenchimode, Jisuni cheachi Jisuan dingtangatjok ong·ode, Jisuan matburung ga·akgen. Aro Jisuni chakatpilachi Jisuan dingtangatjok ong·ode, Jisu matburung ga·akgen. Aro Jisuni chakatpilanikosa maniskana nangjok ine Kristianrang mani indake done mani ong·ode, Kristianrangan matburung ga·akskagen. Indiba an·chingna Daniel katchinikgipa rongtala agana, matburung ia Isolni patie dongimin salkora change ka·gen ine agana. Uni giminsa Jisuara a·gilsako dongmitingo an·chingna bilake sakkiko on·angaha. Da·o ia Isolni pati rongtalatgiminkora a·gilsako Jihudi jat ong·katna skangan an·chingara Sastro nikaha, poraiode nikna gita man·a. Jekon Isol donaha ine minga an·ching nikna gita man·gen. A·bachenga odhai 2 pod 1-o, pod 3-ona an·ching poraigen, indake aganenga. Ian dake salgi aro a·a aro uarangni kotokko matchotaha, aro sal snini salo Isol an·tangni dakgimin kamrangko chon·aha, aro ua sal snini salo ua an·tangni pilak dakgimin kamoni neng·takaha. Aro Isol ua sal snini salo pati rongtalataha, maina ua salo Isol an·tangni ong·ate dakgimin pilak kamrangoni neng·takaha ine mingna Isol, Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipa, sakgittaman pati rongtalate neng·takani salkora manidilbaa. Iano Jihudi jat dongkuja, ua somai mitingo darang jatba dongkuja. Maina ma·chongan ua somaio ong·katkuja. Sabatko Isolni pati rongtala mitingode, 7 day salko pati rongtalate olakki miting somaiode, a·gilsako Jihudi jatba ong·katkuja. Uni gimin, da·alo manderangni Sabatde Jihudi mani, Jihudirangnasa ine agan mikbrange galaniara on·tisa Sastroni gita gualani donga. Uamangni aganani chanchiania Sastroni gita gualani dal·en donga ine nikatna gita man·a. Indiba iani gimin an·chingna Sastro aganaha, Isolni jaksitangchi segipa niamde dingtangatjawa ine agana. Matburung dingtangatgen inani gimin Sastro an·chingna raken ga·chate agansoskaenga. Gitrangoba an·ching Daudba agana. Gitrang 89-ni pod 34-o an·ching nikna gita man·gen. Gitrang odhai 89 pod 34 indake agana. Angni songgrikaniko anga ramram dakjawa aro angni ku·chilrangoni ong·katgipako anga dingtang dakjawa ine agana. Jisuni siachi, chakatpilachi, Isolni ge·gittam-mingchikung, baksana Sabat jeon ge·gittam-mingchikungni brigipa ong·achim, uaba dingtangjawana. Uni gimin sawasa dingtangatgenna, matburing dingtangatgen ine agana. Da·o ia matburing maidake dingtangata? An·ching ia matburingni dingtangatgenina, Jisuni rake sakki on·anggipako an·chinga niate nina. Sakki sakgittam ine mina Ibri odhai 10-ni pod 28-o an·chingna agana. Ia sakki sakgittam ia pilak kattarang sakki sakgittamni sakki on·gipara tik ong·a ine katchinikgipa Baibelo ra·chaka. Uni gimin an·ching nama kattao Jisuni an·tangni jaksitangchi segipa ge·gittam-mingchikungko matburing dingtangate Sabat patie rongtalatgiminko gipin salona olakkina dakgnini gimin, change ong·gnini gimin, Jisu sakki sakgittamko on·e donangaha. Ia Jisu sakgni sakgittamni sakki, bilake sakki sakgittam Jisuni sakki ge·gittamko sakgittam sakki on·aniko an·chingara niate nichengna. Mati odhai 5 pod 17-ko an·ching niate nina hai. Mati odhai 5 pod 17-o skanggipa sakkiko an·ching iano nikna gita man·gen. Jisu an·chingna sakkiko on·aha. Hai poraina pod 17. Uno aganenga, anga niamko aro katchinikgiparangni kattako gimatna re·baaha ine da chanchi, gimatna re·bajaha indiba chu·sokatna. Maina beben anga na·simangna agana, a·a aro salgi gimajana kingking pilakan ong·jaskal niamoni on·timitiba gimajawa. Ine mina an·chingna ia skanggipa sakkiko an·ching nika. Hai gnigipa sakkion an·ching niate nina, Mak odhai 13 pod 31-ko an·chingara niate nina. Mak odhai 13-ni pod 31-o an·chingna gnigipa sakki, sakki sakgittamni sakki on·ade kakket ong·a ine mina an·ching ra·chakna gita man·genna. Aro ukode jegalode jegal telanisin ong·aigen, indiba sakki sakgittamde tik ong·giminsa, ra·chakgiminsa ine mina an·chingna mangrakatgimin sakkide ong·a ine mina Jisuni sakki sakgittamko on·e donangako an·ching nikna gita man·gen. Mak odhai 13 pod 31, 32. Indiba ua, pod 31. Salgi aro a·a gimagen, indiba angni kattarang gimajawa, nibo. Isolni kattano Baibilsan ong·ja. Indiba jeon Baibilo Isolni patie rongtalate segimin pilakkon Isolara dingtangatjawa ine an·chingna agananiko nikna gita man·gen. Ian gnigipa sakki. Hai gittamgipa sakkion an·ching i·bana. Luk odhai 16-ni pod 17. Luk odhai 16 pod 17 an·chingna rongtale an·chingna aganenga. Luk odhai 16-ni pod 17-o iano bang·a YouTube-o nisogiparang, bang·a YouTube channel-ko study ka·giparang, bang·a YouTube channel-o Isolni kattako skie ra·enggiparang, name dake odhai podrangko nirike poraie ra·na gita man·gen. Unigimin je YouTube channel-o darang mandean je mandeba skiako nisoenga, YouTube channel gita Isolni kattako jerangan poraie ra·enga, na·simang, na·simangni sastro noko donggipa Bible-ko na·simang poraie rike, na·simang nirike, ia Jisuni sakki sakgittamko na·simang check-e nina gita man·gen. An·ching Luk odhai 16 pod 17-o an·chingna iano rakbegipa gittamgipa sakki gnang. Anga poraiatna, indiba niamoni on·timiti chu·sokgijana bate, salgi aro a·a gimaan altubata. Ian Jisuni gittamgipa sakkiko an·ching nikman·aha. Matio, Marko, Luko an·chingna Jisu sakgittamni sakkiko an·chingna Jisuni aganako nikaha. Uni gimin iara maina aganenga, Isolni patie rongtalatgimin Sabat aro niam dingtangate matburingchi change ka·gnini gimin sakki sakgittamko Jisu an·tangni a·gilsako dongmitingo sakkiko on·e donangaha. Ian sakki sakgittam. Da·o an·ching iano nikna gita man·gen. Ia Jisuni salgichi re·anga ja·mano, watata Paulba badina agana, ia matburingni Isolni niamko dingtangate, Isolni manderangko Sabato olakkirimangako so·ote a·rike, Sabat neng·takani sal gimat, Isolni niamrangko dingtangate, Sabatrangko gimate, gipin olakkianirangko dakdrae Isolni manderangko nisignini gimin chikrakgipa se·el ine mina watata Paulba iano agansoaha. Watata odhai 20-ni pod 29-o anga poraiatna. Angni re·angmano chikrakgipa se·elrang jakna ka·sagija na·simangni gisepo napegen. Ine agana pod 30, aro na·simangoni sninggiparangko an·tangmangni ja·man salna brangataniko agangipa manderang ong·katgen ine anga uia. Nibo an·ching nikna gita man·gen Paulde AD 68-osan 70-kon ga·dapangjaha. Uni gimin 60-ni andaron uade seaiaha 68-on. Uni gimin An·ching Paulni dongmitingon, Jisu salgichi angmanjok ineba Paul mangsa nama kattako skiprake gilja ka·e, bang·a Kristianrangna ua somoio olakkianiko an·ching nikna gita man·a. Uandake olakki dilange skiange Kristianrangko bilakataha. Antioko, Filipio, Tesaloniao, bang·a biaprangon uandake Isolni dongimin Sabato Paul manga olakkie gilja ka·achim. Uandake olakki skiprakmitingo, Sabato olakki skiprakmitingo, Jisuni salgichi angaja man·matburungni dingtangatganiko, so·ote a·rike salrang dingtangate niamrangko dingtangatganiko Paulba raken sakkiko on·angaha. Da·ode, an·ching nikna gita man·gen, da·ode sawasa iakora dingtangatahai, an·ching Daniel odhai 7-ona an·ching re·bae nigenchimode, an·ching Danielni rongtale agangipa kattako an·chingara nikna gita man·gen. An·ching iano nikatna gita man·enga. Ia Daniel odhai 7-ko na·simang jerangan YouTube-o gisik nange Sastroko ma·sina poraiengachim, na·simang nigenchimode Daniel odhai 7-o anga iako jingmik miksonganirangko oltorangkode chem chem talatjawa, maina anga kan·dikesan video tarienga. Maina gimikko chem chem skie oltorangko talatangode video-ko ro·e nanggen. Indiba angni YouTube channel-de kantasako accept ka·ja. Unigimin angade minit 35 ba minit 43, 45-an batbegipa ong·aigen. Unigimin anga iako gimikkode talgopatja. Indiba songnok dambrio sason ka·gnigipa songnokko Daniel odhai 7-o Daniel katchinikgipan agansoaha. Ian skanggipa Babilon songnokko singhochi tua aganaha. Uni gode gnigipa songnokko Persian Medo aro Persiako Darius aro Kairos rajani songnokko makbilchi toe agansoaha, mesoksoaha. Aro ua jakko de·doa, samsako on·ata dakenga, aro uni ku·siko wagam guasu ge·gittamko chikapako nikatenga. Ian jaksamsa on·ata chu·ata dakania Medo Persiani sason ka·a, dolsani sason ka·a, rakbata, bilakbata, onbatako mesokenga chong·motan. Kairos rajana bate Medoni sasona bilakbata, uandake ge·sara onbataniko mesoka. Unide guasu ge·gittam protanikora, guasu ge·gittam chikapanikora, songnok damgittamko dokol ka·aniko dakgrike amchepaniko world history mesoka. Uan Lydia, Babylon, Egypt, ia a·song damgittamko Persiani bilake sason ka·na chakatmitingo, a·song damgittamko dakgrike amchepako, ku·sik ge·gittamko guasu chikapako an·ching mesokatenga. Uni ja·mano an·ching niatgen, uan brigipa songnoko an·chingara gittamgipa songnokode maia, uan nikatna gita man·en, uan matchapeng, ian Alexander the Great-ni gittamgipa songnoko matchapengchi toe agansoaha. Unikode ia oltorangkode anga talatjawa, maina kan·dikesa aganenga. Uni ja·mano brigipa songnoko ibakosa maiakmatanga. Romni songnoko ia matburung odhai, Daniel odhai 7 pod 7-o an·chingna rongtala kenbegnigipa matburungni agana aro uni grong gong 10 dongana skoo aro ja·skil pitolni wagamranga silgrakni dongani agana. Uan cha·aha, binekataha, dongsiparang an·tangni cha·achi ga·jataha ine agana. Uni oltode ia grong gong 10-oni gongsana a·bagipara jean an·tangni ska gita dake Isolni manderangko snigipa Sabato olakkigiparangko, Sonibalo olakkigiparangko so·otaha, a·rikaha, niamrangko dakbaaha, niamrangko ra·gate maiko dakaha, sason ka·na chakatbaaha. Aro sason ka·na chakatbamitingo ian maiko dakana, an·ching Daniel odhai 7 pod 24, 25 poraina hai. Aro ua grong gong 10, anga pod 24, 25 poraitenga. Aro ua grong gong 10-de ia songnokoni raja sak 10 ong·katgen. Nibo ia grong gong 10 nani oltode raja sak 10 ba songnok dam 10-ni grong gong 10 raja sak 10 ine aganenga. Aro uarangni ja·mano sakgipin ong·katgen. Grong gong 10-ni ja·mano gongsanabagipa uan ukon agansoenga, sakgipin ong·katgengipara. Aro uan mai dakena ong·katgen aro uan skanggipaoni dingtang ong·gen aro ua raja sakgittamko onatgen ine aganenga. Ia gong 10-oni gongsanabagipara sakgipinna aro uara sakgittam raja sakgittamko onatgena. Uni oltode maiko dakaha Isolni katchinikgipani agansoa gita ia matburungara Isolni niamrangko dingtangate aro Isolni, Isol jongjongkoba an·tangko Isol dake manderangni papko watna man·a, manderangni papko Isol dake re·bae kema bi·ata uandakgipa kamrangko ka·na gita iara mairangko kamko ka·ahana, kal·stapani ku·sikrangko una on·ani aganenga. 25 aganenga. Aro ua chubatsranggipani kosako matnangani kattarangko agangen, aro chubatsranggipani rongtalgiparangko neng·atgen, aro tik dongimin salrang aro niamko dingtangatna ua chanchigen, aro bilsisa aro bilsigni aro adha bilsina uarangko uni jako on·gen ine aganenga. Nibo, an·ching iano nikna gita man·aha, ia matburungara, sawa ia matburunga, a·song damgittamni Rom songnokoni songnok dam 10 ong·katbaaha. Uko matburung Romni songnoko ia brigipa matburungchi aganenga. Unoni songnok dam 10 dake ong·katbaani ja·mano songnok dam 10-oni damsanabagipara uan grong gonggittamko Pikbrote galataha, dokol ka·aha, dakgrike amchepaha, uan maiko miksonga, iakode chemchem talatjanha, ian Rom a·songoni, a·song damchikingoni, damsa sana ka·taibagipa songnok sason ka·gipa skango, uan Rom songnokoni re·bataigipa, uan papacy Rom, pagan Romoni re·bagipa uan Roman, Bishop of Rome ine mina skango ra·a. Da·alo Roman Catholic-ko miksongja, da·alode. Iade skango Bishop of Rome-ni ra·miting somaio, jeon Rome-ni songnoko sason ka·e, Isolni manderangko, Isolni tik dongimin niamko, Sabat rongtalate patiate, Isolni rongtalate neng·takne on·giminko dingtangate, uara Isolni bebeo donggiparangko, Sabat olakkigiparangko, niamrangko a·gilsakni gita ra·gate, niamrangko done, mani dilbae, Isolni Sabatara uandakesa dingtangatna ine mina, dingtangatgen ine mina, Daniel agansoa. Iakora history da·alo mesokgen. An·ching niatenina, iara bilsisa bilsini adha bilsi ine agana. Ia bilsisa bilsini adha bilsinani gimin bang·bata sastro an·tangtangni chanchi agata an·tangtangni chanchichipa aganikoba bilsisa bilsinide bilsi gittam adhasan ine agana. Tadi katchinikanio bilsi gittam adhara maiko miksonga? An·ching uina gita nanggen. Isolnade 1000 bilsiba salsa gitana, aro salsa bilsiba 1000 bilsi gitana. Uni gimin an·chingna Isol maidake ia bilsisa bilsini adha bilsi ingipako katchinikgipa Parape·a aro Danielara, Parape·ao segipa Johan aro Daniel katchinikgipa Danielni ki·tapora maidake bilsisa bilsini adha bilsikora katchinikanio hisap ka·a. Manderang bang·aan bilsi gni bilsi gittam adha, bilsi gittam adhasan ine mina. Bilsisaming bilsi gni bilsi gittam aro adha bilsiming bilsi gittam adhasan ine mina manderang sot chanchia. Indiba ia bilsi gittam adhara baritako miksonga katchinikanio? Aro bilsi gittam adhara, bilsisa bilsini adha bilsiara bilsi gittam adhara barita salko somaiko matburungni iani sason ka·gniko mesoka. Anga na·simangna iako katchinikanio Daniel aro Parape·ani agangipako na·simangna mesokatgen. Iakoba niatenibo. Iano nikna gita man·gen, bilsisa bilsini adha bilsi Daniel odhai 7 pod 25 an·chingna bilsisa bilsini adha bilsi ingipako badine agana, Daniel odhai 12 pod 7-oba aganenga badine, bilsisa bilsini adha bilsibara Hebrew calendar-o aro Jewish calendar-o, da·alo Gregorian calendar ong·gija gita, Gregorian calendar-ni gita ong·gija, indiba biblical calendar gita, Hebrew calendar gita niatgenchimode, bilsisaora 360 salrang dongaia. Uni gimin bilsisao 360 sal donga. Bilsi gniode 300, baita ong·gnok, bilsi gniode 720 salrang ong·gnok. Uni gita adha bilsiora 180, 1 by 2, 180 adha bilsio jadoko sal donga. Uni gimin iko chandiminiora bilsisa, bilsi gni adha bilsimingara baitana, an·chingna Danielo agansoaha, bilsi gittam adha ingipara 1260 salrang ba bilsirangko mesoka katchinikaniode ine mina an·chingara nikatna gita man·gen. Uni gimin salrang aro bilsirangko mesokana ia bilsisa, bilsi gni adha bilsi ingipara. Ian 1260 ine mina iako an·chingna rongtale Parape·a odhai 13-ni pod 5-o an·chingna badine agana 42 months ine agana. Daniel odhai 7 pod 25 agangipa bilsisa bilsini adha bilsi ingipa 1260-kora 42 months ine Parape·ao Johan talatenga pod 5-o, odhai 13-ni pod 5-o. Ia 42 months-gipara jasaora sal 30-san dongaia. Jasao sal 30 chang 42 1260 salrang ba bilsirangko Pope-ni sason ka·gniko iara agansogipa ong·a ine mina Johan aro Danielara agansoaha. Bishop of Rome-ni skango da·alo Roman Catholic-ko miksongjane, ka·sabe Roman Catholic ringjeba nisoba na·simangko miksongja. Iade skango Dark Ages-na skang, jean Rome, Bishop of Rome-ni ra·miting somaio skango history-o da·al mesoka, aro ikon Johan katchinikgipa Parape·ao agansoaha, bilsisa bilsini adha bilsini Daniel agana, ja 42 ine agana, 1260 ine mina, bano aganenga, ino nikna gita man·gen, iano anga bang·en copy ka·atenga sastroko. Ian Parape·a odhai 11 pod 3, pod 2 pod 3-o nikna gita man·gen. Parape·a odhai 12 pod 6-o, ian 1260 salna ua me·chik bakrangna katanga ine mina an·chingara nikna gita man·a. Parape·a odhai 12-ni pod 6-o an·ching uko nikgen, aro odhai 14-oba an·ching uko nikgen, pod 14-oba. Uni gita Parape·a odhai 13-ni pod 5-o anga da·si mesokata, Parape·a odhai 12, Daniel odhai 12-ni pod 7, uni gita Daniel odhai 7-ni pod 25, ia pilakan sano ian Justinian Pope, Justinian rajaoni 538-oni sason ka·bagipa, da·alo Roman Bishop of Rome-nani gimin Roman Catholic-rangni kamko ino aganja, indiba da·alo dongenggiparangko aganja, indiba skango sason ka·giparangko an·ching nikna gita man·gen. Bilsisa bilsigni adha bilsi ingipako uina sikode, iano Chanani odhai 14 pod 34 agana, Ezekiel odhai 4 pod 6 agana, bilsisani pal, sal 40-ni pal, salprako ine agana. Uni gimin an·ching salsa ingipara bilsisako mesoka, bilsisa ingipara salsako mesoka ine katchinikaniore represent, literally aro symbolic ge·gni donga. Katchinikani ki·tapde pangnan Daniel aro Parape·ade, Parape·ani ki·tapde 50% symbolic, 50% literally. Uandake represent ka·gipa. Uni gimin bilsisa ingipara maiko miksonga, bilsigni ingipara maiko miksonga, ian an·chingna rongtale Daniel aro Parape·an talatenga. Ian sara, ian 538-ni 798-ona Justinian-oni uchi Popius-ona an·ching nikna gita man·gen. Ian 1260 bilsi, Rome-ni Emperor Napoleon the Great-ni somoio, Rome-ni, Bishop of Rome-ni bilake sason a·gilsako sason ka·mitingo, jensalo France-ni super power ong·mitingo, Napoleon the Great an·ching nikatna gita man·gen, uchi 1798-o rim·gittange Valence minggipa chisongona ra·e patok noko naganteng Pope Pius-ko rim·gittange Napoleon the Great-ara birth date-ko watate rim·gittange siata. Iako history-o mesoka aro katchinikgipa ukon agansoaha. Ian bilsisa bilsini adha bilsina ingipade an·ching nikna gita man·gen. Unikode an·ching sastro niatna an·ching nikangkugen, da·ode ia history-an iako mesoka. Isolni neng·takani salara maike dingtangaha. Ian an·chingna history-o niatgenchimode 125 AD bilsiosa neng·takani Robibar, Sonibar saloniko Robibarona dingtangatna chanchie dakahachim, indiba chu·sokna gita man·ja. Agenda chang 29-gipaosa ia Sabato olakkiani, Sonibar olakkiani, Robibar olakkianiona change ka·na man·anide chu·soka. Indiba ia 125 AD bilsio Sonibaroniko Robibarona dingtangatna chanchiachim, unode chu·sokja. Indakemina 300 AD 21, AD 321 bilsio Robibar salko neng·takani sal ine niamko dakaha. Unoba chu·sokna gita man·jachim. Deba niamko dakaha. Indakesa da·manosa da·ode 336 AD bilsiosa Sabat saloniko Robibar salona dingtangatsrangna gita man·aha. Deba iano da·rikkuja. Indake niamko bilsisani ja·mano, bilsi ge·sani, gipinni ja·mano indake ka·sin, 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 ka·sin ra·angkate, ia Sabato olakkigipara ka·sin, ka·sin rajarangchi, sason ka·giparangchi, Romni songnoko sason ka·ani somoio Roma, Bishop of Rome, Italy-o sason ka·e, ia Sabatko Constantine-ni raja baksa aro Bishop of Rome baksa, anga tangoko na·songna mesokatgen. Uandake Isolni dongimin Sabatko change ka·anira, uandake matburungchisa change ka·a. Bo da·alo manderang bebe ra·ejok, Jisuan ia niam manina man·gijanirangko chisolo sichake bon·ataha, Sabatkoba nangjajok ine da·alo agana. Indide Kristianrangara matburungma, Kristianrang da·alo matburung ong·ja. Matburungsa Sabatko jegalgen, matburungsa Sabatko mitchigen, matburungsa Sabatko ga·belbelgen agana. Da·alo na·an angan Kristian Jisu bebe ra·a ineba Sabat salko ga·belbelode, Sabat salko bobil dakode, na·an angan matburung ga·akgen. Maina Daniel agansoaha, Johan agansoaha katchinikgiparang ia pilakkon matburungsa change ka·gen, matburungsa indake 1260-na, ja 42-na, bilsisa bilsini adha bilsina, uandake Isolni Sabatko olakkigiparangko a·rikgen, sanalgen, niamrangko ra·gate dakgen, ine mina iako an·ching nikna gita man·a. Uni giminsa jensalo Romo skango jensalo Kristianrang bang·aha, uno somoiko dakaha, Sabato olakkianiko Laodicea biapo tom·chim ong·emingna chanchie, Sabat salo olakkianiko Robibalo olakkina nanga ine mina Kristianrang Bishop of Rome-chi aro rajachi iako chanchidile change ka·anikosa an·ching history-ra alo rongtale nikna gita man·enggipa. Aro iakon Sastro Bible-o Daniel aro Parape·ao rongtale dal·o agansoenga. Ja 42-na bilsisa bilsini adha bilsiara ian 538-oni 798-ona a·gilsak gimikko Bishop of Rome-ni, Rome-ni Pope iako dingtangate a·gilsak gimikko sason ka·ana. Uni gimin da·alo bang·an Catholic member-rang iarangko history-ko name ma·sisokjaemna. Chingasa a·gilsako Kristian ong·chenggipa. A·gilsako Kristian ong·chenggipa chinga Roman Catholic-rangsa inemna saobarang dake ma·sisete agana. Indimangba Roman Catholic-ni a·gilsako sason ka·na gita, Pope-ni a·gilsako 1260 sason ka·na skang Isolni watatarangni skiprakachi, watata Paul mang, Barnabas mang, dingtang dingtang watatarangni skiprakachi, Jisuni salgichi anga ja·mano dongrikgipa Kristianrangara Sabat salosa olakkiachim. Indide maidake chingasa ong·chenggipa Kristian ong·ode mainaman Sabato olakkiskaja? Maini gimin Sabatni palo Robiwalosa olakkidoska? Ong·chenggipa Kristian ong·ode. Maina ong·chenggipa Kristian ong·ode, an·ching nikna gita man·gen. Ia Luk, Jisuni tangbatingoba Luk odhai 4 pod 16-o nikna gita man·gen. Mak odhai 1 pod 21-o nikna gita man·gen. Jisuni dongbating somaio Sabat salosa olakkia. Uni ja·mano Jisu salgichi chakate gopramo chakate re·angani ja·mano watata Paul mangni chasongko niatgenchimode, watata Paul mangni somaio an·ching Kristianrangara Watata odhai 13 pod 42, 44-ona nikna gita man·gen, aro Watata odhai 16-ni pod 13-o nikna gita man·gen, Watata odhai 17 pod 2, pod 3 nikna gita man·gen, Watata odhai 18-ni pod 4, pod 11-rango nikna gita man·gen. Filipio, Antioko, Tesaloniao, Ephesuso dongenggipa pilak Kristian, Galatiao dongenggipa pilak Kristianrang Sabat salosa olakkia inemna watatani itihaso da·alo dongenga. Uni gimin Isolni dongipa salo Sabato Jisuni chakatani ja·mano Kristianrang manina nanga ong·ode, watata Paul mang pilak ong·chenggipa Antioko Kristian, Filipini Kristian, Korintiani Kristian pilakan Sabato olakkijawachim. Uni gimin neng·takani sal inggipara Sabat jean Hebrew ku·siko Sabaoth ine agana, Hebrew-chiba seata, Greek-chiba seata, Sabaton, ian Sabat inggipa English alphabet-o nikatenga, ian Saturday, ian Sonibar sal ong·a inemna an·ching nikna gita man·gen. Aro ian antini snigipa sal, saldokna kam ka·bo, snigipa nang·ni Isol Jehovani neng·takani ong·a ingipa snigipa salkon, ian Sabatdekon, Sonibalkon, an·chingara English kattao nikna gita man·gen. Saturday is the seventh day of the week na. Sonibalara antini snigipa sal ong·a inemna English-chi rongtale agana. Ian Niam Gitchamni chasongo niate nibo. Niam Gitchamni chasong sokbana skang, Jihudi jat a·gilsako ong·katna skangan, Jihudi jatni ma·chong ong·katna skangan, Isolan A·bachenga odhai 2 pod 1-oni pod 3-o patie rongtalate ia Sabatkora donbaha. Uandake ua chasongo an·ching chasong jolgimikan Sabat olakkianiko nikbana gita man·a. An·ching Niam Gitchamni chasongoba nibo Re·ongkata odhai 22 pod 8-oni pod 11 ian ge·eta mingchikungko segipaon Sabat donga ge·eta mingchikungon. Unikode Re·ongkata odhai